Gertakan suara harimau. Siapapun yang digertak oleh para sahabat semua, terutama orang yang dolim atau musuh atau lawan, maka orang tersebut akan gemetar ketakutan. Tata caranya, praktekkan apabila memang kepaksa. Caranya, tarik nafas lewat mulut, tarik, tahan, bacalah asma ini 1 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Ha alit, ha Allah, akulah harimau Allah. Lalu hentakan kaki kanan, gejulkan ke bumi, serug, sambil ucapkan, apa mau kamu, atau kamu mau apa? Bijalah, orang tersebut akan gemetar ketakutan. Praktekkan dengan penuh keyakinan. Salam, semoga amalan ini bermanfaat.